İyi geceler. Şu anda saat 12:42. Denizli Büyükşehir Belediyesi GS Köprülü Kavşağı'nda yaklaşık 4 gün önce bir kaza oldu burada. Bir ferforje bakım çalışması yapıyor. 4 gündür bu ferforjeleri yapamadı arkadaşlar, sağ olsun. Şu anda trafik Emniyet Müdürlüğü'ne kadar trafik var. Ben 4 gündür ortalama bu saatlerde buradan geçiyorum. Her gece böyle. Yazıktır, günahtır. Bu vatandaşı bu işkenceler yeter. Zaten ben şöyle göstereyim size. Bakın. Orada bir ferforje çalışması var. Biraz daha yaklaşayım. Dört gündür 10 metre ferforjeyi yapamadınız Sayın Denizli Büyükşehir Belediyesi.